Asam daw kung ipahimo nimo nga suwat pa kay makigbalik ko sa kong ex. Ay sus, naa diri andam na. Nang sama basahon na to. Kini Sharon jud nga iyaha jud kang balikan jud ani kay nindot jud kini kung nimo nga love letter. May noon Mars kanang. Sige sa akin okay, maminaw ko ba nindot pa na. Dear ex, when I first saw you, Oh, nanasang so. eh wala na nilabot kay dili mo na ipa-translate og Bisaya. English naman ni. Kung balik ko na. Okay. When I first saw you, I saw love. And the first time you touched me, I felt love. And after all this time, you're still the one I love. O, di ba nindot kayo? Nalik na yung mga love-love. Oh, padayon. Sige, padayon. You're still the one I run to. The one that I belong to. You're still the one I want for life. Oh, di ba? You're still the one that I love. The only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. O, di ba? Sana still the one ka nang. Siya. Ano, nagkinusara ra gyud. Oh, siya nagyapon ba? O, di ba? Pwede na nindot tanong. Okay na. Sure, jud ko Makigbalik ka na dyan ako, Mars. Ay, sure, jud ko nga makigbalik siya ni mo. Salamat kay Mars. Oh, sa payan ha. Mars, Nga naman. muram ni kanta. Ha? Mura na kadungog mo kuning kanta, Mars. Kanta bitaw na siya. Wato kay klaro.